3. veebruari õhtul pidasid K-komando ning Maksu- ja Tolliamet kinni Peterburi teel olnud kaubalaeva, sest Maksu- ja Tolliametini jõudis info, et laeval võib olla suures koguses narkootikume. Peale pikalt kestnud läbiotsimist selgus siiski, et narkootikume laeval ei ole. Maksu- ja Tolliametini jõudis 2. veebruaril informatsioon Soome piirivalvelt. Põhjanaabritel oli kahtlus, et Ecuadoris startinud laeval on konteiner, mis deklaratsiooni järgi peaks küll sisaldama banaane, kuid tegelikkuses võib sinna olla peidetud hoopis suur kogus narkootikume. Täpsema sisu ma ei saagi avaldada, aga võin öelda nii palju, et info sisaldas ühte konkreetset konteinerit, mis võis sisaldada narkootilist ainet. Aga kuna meie enda analüüsi käigus tuuvasime veel täiendavalt 2 konteineri, mis on seotud sama saatja ja saajaga, siis me otsustasime kontrollida ka neid. Maksu- ja Tolliamet võttis vastu otsuse, et laeva tuleb kontrollida, sest alles 2022. aastal avastati samasuguse info põhjal Ecuadorist saadetud banaanikastidest 2,5 tonni kokaiini. Sel korral viisid ametnikud laeval uurimistoiminguid läbi 4. veebruari õhtust kuni möödunud südaööni, kuid peidetud narkootikume ei leitud. Kokku oli laeval 200 konteinerit, millest kontrolliti 3. Me valgustasime konteinerit läbi ja siis 1 konteinerit täielikult ladusime kaubast välja, kontrollisime kogu legaalne kaup ja ladusime ka tagasi. Mis hetkel sai siis teile selgeks, et neid narkootikume seal laeva peal ei ole? Siis kui sai läbi vaadatud viimane kast. Konteinerist vaatasid seega sel korral tolliametnikele vastu vaid banaanid ning laev lahkus Peterburi suunas kell 2.15 hommikul. Siseminister Igor Taro sõnul ei tähenda see aga, et narkootikume konteineris kunagi ei olnud. Kuivõrd on nüüd võimalik, et seda lihtsalt ei leitud üles sealt laeva pealt? Ma arvan, et seda võimalust ei ole. Operatsioon oli ikkagi üsna põhjalikult ettevalmistatud ja professionaalselt läbi viidud. Et kõige tõenäolisem on see, et see kaup võis sealt lihtsalt varem ära kaduda. Taro ei pea tõenäoliseks, et Eestile esitatakse laeva nii-öelda ilma asjata kinnipidamise eest kahjunõue, sest meil on õigus kontrollida kõiki aluseid, mis meie vetes liiguvad. Peaminister Kristen Michal sõnas täna, et see operatsioon oli ka tugev signaal Venemaale, kuna laeva sihtlinn oli just Peterburi. Kindlasti me ennast lolliks ei teinud, sellepärast et me pidevalt viime ju läbi tollikontrolle, et seda ei saa kuidagi rumalaks tegevuseks pidada, kui me tõkestame sanktsioonikauba vedu ja eriti, kui me saame olulist informatsiooni. Kui me jätame kontrollimata üldse, saab meist salakaubanduse pesa ja ma arvan, et seda me ei tahaks, sellepärast et see organiseeritud kuritegevus mõjutab meid lõppkokkuvõttes kõiki negatiivselt. Tegelikult see on väga suur risk meie silmis ja selge see, et kui siuke informatsioon tuleb, siis meie ka kontrollime seda, siin ei olegi, me ei saagi valida. Shajarin lisab, et meie partnerid on meie jaoks usaldusväärsed ning meie peame olema ka nende jaoks usaldusväärsed, mistõttu on kontrollid välistamatud. K-komando kasutamine on sellistel operatsioonidel hädavajalik ametnike turvalisuse tagamiseks, sest alati ei pruugi laeva meeskond olla nii koostööaldis kui sel korral. Seekordne operatsioon tõi aga taas päevavalgele meie tehnilise võimekuse kitsaskohad. Tulevikule mõeldes tõepoolest me võiksime kaaluda seda, et meil võiks olla see kopteri võimekus parem, sellepärast et antud juhul parduti kopterilt ja siis mereväe aluselt. Tegelikkuses see on teatud riskidega seotud, kui me saame ainult ühte kopterit kasutada, et meil tegelikkuses oleks sellise madalama riskiga operatsioonide jaoks vaja 2 töös olevat kopterit, et see on küll see nii-öelda õppetund või teadmine, mis siit kaasa võtta.